Rongoire na inya na ingo kugwatogeni kiri nteto chietu cherutha mugwanja mbita Maureen Kinya tukiambiriria nteto iji ni ati achethi ba mubira jwa maguru ndene ya chukuru yare ya kuone de ni bethiritwe bakigunika na gutwika namba imwe kiri muchetho juju jura jwithiritwe bakirugamira county ya Meru ndene ya level ya regionals aria mwarimu munene ndene ya chukuru iji ethiritwe akiuga aritwa baba inge bari na iewa mwanya mwanya bira bibatere kwithirwa bigiukirwa. We have been the champions, Meru County champions. For the second time now, our team nira the champions. Koi kuonania tiga twabatishite last year. We have a team. Na machukuru eno ya Kuone ND Secondary School iraire ntere etia sub-county ya Kiengwa Igembe Central nionekanite bone na ekithara mantoni megie emithetho nyuma ya kwithirwa kinya mwanka muthiru. Chukuru eno ni arutite anaba muchetho wa maguru wa nabari batongoretie county ya Meru na ende kairi no abo batongoretie arimo bachukuru eno bakiuga kinya manto makonenie na bieni ibatethagiria mono ana abachukuru kuthina mbe na kwithirwa kinya bakirutha bwega ilasini. Hao watoto walikuwa number 1 again Meru County, walichapa timu zote. This time round wamefanya mambo hakuna ni ashindire. Let us learn, but at the same time tukina cha talent iria ana betu ba inacho kithira tukomba ku identify, let us nurture them. Nankaromba nini betu ba shukuru support us as the games teachers anikenda tuonana bana bo baukinya ara murungu aindenda bakinya kwithira ukiumba na misethone no umba na kinya kithomone. So physical exercise ni tuma kinya brain sietu ika sharp, and therefore kwenda kwa encourage aciari barabari ya nobua bakiona kana bodira ba participate misethone bote ita kwenda kuwa participate misethone tiote ita na ene njira muntu aputi emisethone no yo the same effort kana commitment yomba wikira maukwine wago kumania na muchetho omwega ura ana baba bonanirie na ana bathatu ni ba sporterwe ni gikundi kithwa kina gitire na gana Nairobi, that is National Soccer Academy. Ni ba pikire ana beto bathatu na tuko very soon bakabeja beta for further training but banjoini Starlets, that Kenya Starlets will be competing for the nation. Jiromba thirikari yetu ya leaders babomba gwithira baromere the games ibomba gwithira betu tethia kende tomba gwithira tugendeleza talents. Sport ne kurea na nerea, and so ikintu muntu omba when kenji kekyo na atira eko make untubone ne oturone. Kuma chukuru ya secondary ya Kuone Igembe Central, Betan Class, Chabari. Akari mwanya mwanya kuma county ya Meru ni bachumirite kienine gya shaba ndene ya tauni ya Nkobo kenda bethro bakiamukira utungata bwa utheri bwa ugima bwa mwiri kuma kiri mandagitari bamwe ndene ya county ya Meru bare ya bethrite bakiuthurana na kugwatanira na kanisa ya World Harvest ni kenda gutethereria county ethirwa ikiruana na mirimo mwanya mwanya iria irumirite akari bamwe ndene ya county ya Meru. Kwijaja kiani kia shabaga Nkobo kenda tuthithia mendeko camp lega tetheria Antubanga, South Imenti and the entire region ya Meru kiri kwerewa mirimo era bamba kuthabe nayo na kinya gutetheria no through kana ukurukira ome wa madaktari barabe kansene yetu na baraba itangu game county ya Meru kumenyore baomba kona ndawa cha mirimo eu otora Biblia yugete yukunerea Luka kenda ati Jesu etera itobawe araba power and authority araba inya na wombani bwa kuoria mirimo riu ngugeto gwitaja na bishop wetu na kanisa ya World Harvest Church ni kenda tujuria mandate yetu twatigero ya kanisa ya kumenyethia antu manzo yara batiji na kinya gutethia kurikania kana kuthiria thina iu chumba kuthache bachumbura tukobwethia cancer screening
cervical cancer screening na breast cancer screening beyond zero iriaja nekethre gitumika gutetheria ekuru baraba kwenda kuthimirwa kumenya hali yao ya kikansa. And then bando ito tumira beyond zero kuthithia ultrasound kiri expectant mothers kenda tumba kumenya natia mimba ciao kethra ni kuendelea bwega kethra mwana na karibu bwega kiu. And then tukathithia TB screening twina chest x-ray tukethra tukiringa mbisa cia kibara bakwenda kuringwa mbisa kana baraba kuonekana bena thina ya kibara tukethra kinya tukiyukia makora kenda tumba kuthima TB. And then itukuthithia eye screening baraba onde bena thina ya metho kinya baraba kethra bena njereri ntuku ya narua bakambukirwa ntuku ya kuthithirwa operation kenda bomba kuritwa njerere yu operation irithire tariki 26 mweri wa mugwanja. Kwa hivyo antu baraba onde batutegerete ukethra wina thina metho no wije kenda umbo tethuka. And then tukethra tukithima NCDs, that is blood pressure na sukari na kinya tukethra tukithitha ciera twita HTS services, HIV testing na GBV screening kenda tumbo tetheria ntu baraba tikumenya hali yao turi advocate ukethra tikumenya hali eku tafadhali bwega mono kuthithirwa murimo yo mukingo kenda umba kumenya hali eku na kinyo kethra wekulukitha dhuluma yoyote no batere kweja kenda umba kuthithirwa screening na umba kwewa guidance umba kwa cancelled no twina pastors betu aja baraba wetu spiritual support bakathithirwa support ya spiritually na baraba wetu medical support twaba medical support ibwega kuthugania na ata ya kanisa bombo twika kitharimo ndene community ra bweneo nontu kanisa ni thera yena crowd nene. Kwa hivyo kanisa ni bati uswanjira ya gutethia county kenda yomba kwithirwa yena antu bakwendelea bwega na kinya kwithirwa kuhakikisha economic value ya county yetu ita interfered with. Na bwakari bantura ya kanjarinde ni agangane bonanitie ugwa bwao kumania na anabao bari kwenyangwa kiwendo ara nandi baugite ikarikarire ni riumbite kwithwa rikiongereka bonene bagikonera ritho mono unyui bwa nchobi. Ragaragi na nkinya wenyangia batwana twatware na njira yo tumina tundogo cha kiwendo no akabuthiete na mbere kwarama na nkinya kuingia ntura ya nkajari wandia ganga akiri gicigo mbunge kia Mara. Tariu gwiko kala gwatiritwo wao ndini kala irwe dibitali kana waturawa we ni bwantu batiaragia ndeto jiene yuni yangu to ndini uma leo gukukero kitake ukiya ume mwana to gwate gwatwa nitukwenda muno gitake utwikirwa nikenda na mtu atwa kumagala akamagala teno kiri na nuntu na jonda kana jantuleno ni nyunyaga muno leo no ijikala kona anjelani na igisenganaga leo kalekeria mwana to akadi akugwatwa nibo mwali to ne ona tune tukugwatwa kia hinya na kia hinya ni antu ona twana twetu tigagwikana tutumona antulani kana tugatuma ndongo kana tugatumaga kioskini etora riri ona leo nilikarite takona leo rikurire kidukaga nontu ona ndakajia to itena heshima ile digesenganaga na njira oya iona mugekorwa ati kwigana etora riri bakiaraniria na ndeki bande to waturi bantore no bariuga kuragia na rwiriri kana gakari gatiumba kwithirwa gakiumagaruka kana kuthi cukuru rukiri gachaitere mtu agwatwa gate kugweta ndeto imo menya itariwa kali metwe gatagatika doguimo itarika ndi ne ntoreno ni asima gatwana tukugetatia gatukurutirwa maunta mawila maroku ni alume baba bangi beguku ona kukolo bakolo ona ndakajiao janduke jiao no bu tora legwo kwaragio gwetwa ira mukwanya kadija dija no igwa kwira gwe kala gwatirwa tukanecho lewi no jengente tinda kwathira jonde no menye bariuga gukandana na thina no no nkinya bekirwe kitagia kumurika nturanie nu theto ino ciumanitie na nture nu kugitirwa stima bara bekirite stima cha kimagendo na bara bangi gutiwa batari na stima nturanie nu ndi gwakagita ai godiete ko tuko ndakaino ni igwetere ali na kabete na babangi bandukiao
Aiyo terina ati ko mtu ayombaga kwa yo guno ntoko tewega agitatu ekiro no ntote kwa na nyamwira mtu nawe lo ni mtu ati kwa na nombe we ko kala kwa tiro no antije kala likala iro ko ka ge hospitali no kalo ge hospitali kana yale menyero kwanja stima una kintage kilwa ka tumuleka kilo tuke kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge kya Mara mbitawa Martin Mugambi. Na bwakari bankari nindene award ne achia kariga baria batumagira ruji rwa murandi jwa mutonga gitumane bathithitie maandamano bakimeneria bonene utongereria bo murandi jojo jwa ruji araba ugite kinyambete iria bakurea ni nyinge mono kiribo. Na tumiri baruyiro mutonga ntuge irrigation water project araba kurunganite imditho konyankari nino ntubo itumi kathumba rwana uro gukuruka rukaya bantu geta wa T-Wax ni athiranirie batitiritaga ruji so ruyi rwatugunyura ruko ruyi rwina ntagembe na bora tukubaugaga ibeya na service imbega kogukuma ntuye mdinkwenda bomenya anyui baruyi rwa mutonga gituma tutinyunyaga ruyi rwarugitete ata Daino to kwari ogu ndauma tobwe matangini na intaga eriogo theri andu baba leo bertantaga na njara chiao na ruyi rubaterie kuthambwe na stima kwena transformer eriogo tutiye kani rutagwira gete rutaga na ruyi rwenda rukosana ruyi rwato tutiritagerwa tabwatu atiritagerwa mbere rakitha ino ruyi rwagira gekosana tunyunya no katukora twekere ndagwa Daino torechomya kogora ndago togekagira metongini na roye rweto na ruro kae roye rotheru kaigora tio tokabwa gitotheniri njoka irire mere yeto emunze gatokuga mbuto ranto bankareni gotienda menji tokorotha tio to yanto bakwerewa totiomba kodha ndamenji kira yanto beto gotio tho kutomba korotha lakini roje tokandi na rumo anga tutika tukwana akiyabru bonge barabu bakinyite kathakathi wetithio kwa mbeca ira baithiritwe bakirunga gwa mweri kare mwikuri ambero ya shilingi 200 wachererwa ikuri ya 200 kwa lingo baini ya shilingi ngirie mwana magatoma nkauri atire mundu yore mwikuri ya ambero ya shilingi 200 no angiria kona kogutoruga atire tigo totie tayari kulingwa baini tutakomea nari kuma na totie tayari kuri abaini rekwe na kume munde toruga gutikagete muntu uri ambero ya roje tugwatanira nagona twamenya nuri tembero enu tugagukethia tugagitata wona twamenya nuri tugagitata oye rwetu tubaigutiritwa tababa ngeno ntotendero rwa mukami rwa mana rakade rwa kurima baretaragira gwa mweri chiringi 200 imbyo kuyati igore tyo tonyeta rwe twagura pipe toenda myaro rwe tore rwa chingira na bebute kana no chingira na bebute at least ikenda na beto bathoma nenda kuoka kuibuto ati twagu ana beto bakaurira moche no ntotio no atyo tochwa bisi twachoka tokare aroje mukore 200 cia iru tukwa tugachanja gwa megandagana gwa kiumbe kire tukarutaga ko tigo gatore magia tigo gatori yake barwa kwa mtoto kona mbete cia kuri aroje rwito koramba gatwetegerwa atere muremyo nona mbeca ategerwe ari agatobia gwa twari agatakoringwa bainire ko kandereko tigo gatwetegere turi akori twatheniri roye gotiero ye tuonaga gatweregera marime to matwari agamegwe mecha to gwa mtu ariaga akaria bana kaurika mabagikiro biciobo ibure na kutheria nwarira bakarirwa na tongoria ba nuyo gatonga kana kanya mwiro nyamuyera gwa ende na ati toruga tire no ndito mwete tati kwenda kuya toruge munde obishira twetiga toinga bakamate anto bao athina bo ogumba imande turenda kuga managing director arari na kwegwa aruthe muchemanio na ati twaranirie na nikengo tumba gutetha murandi nweto na itobatirie gwakija murandi wetu ukarabwe director ya tuchokere biuria ni wasco na private company kana no bichi yetu na number 2 ai tayari kuthikanire na atibura tukwenda gutumira roje kana arenda kurani kiwe thaino actually nenda kwira utongoria bwa ni wasco na mautongoria monthe Africa na Kenya antu ibambiritie gukira thaino gutie nguru kaire na tutienerwa na twetwa kuragia biuria twetwa kuragia kiuria thaino ntu bwa karikana tukanengerwa answer twarega kunengerwa answer
power belongs to the people. Inya yonde karaga nantu. Egeria arekoranire na atongoria baregitire jiga ara nyuma ya bagotona baringangiti tutigakuruke. Nkiripotera Uru TV kumantere Chitharaka Bito wa Paul Ogwakabithe. Tana mbere kurumira nteto chetu nchokerete nyuma ya kagita gati kuraja na nteto nkuruki. Unatafuta hoteli tulivu ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na maili 7, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano, vyumba vya mikutano vya kisasa, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, camping na mahali pa watoto pa kuchezea, vyumba vya kulala vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au kongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Tuna ofa maalum ya bidhaa teule, burudani ya karaoke kutoka kwa Wanji the Songbird kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jioni na mengine mengi. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Kamino aja kwe. Ya, kamino. Tigani. Ndi ng'ombe ateje. Ndi nyondo nuja tukangire. Mwere tebwa. Ndi mando mabija ateje ria na ndi kama. Njoni. Njoni antedia.
John. Yes kebambi. Imbio kwa ng'ombe chaku nundu tiutendera u bwana. Kuthirira kwa ng'ombe ciakwa. Jo. Wachumbia Farmers Daily. Jo. Chumbete. Ni gutetheria ng'ombe yaiwanja wika mapema. Jo. Neria riringi. Ng'ombe kwani atukangi nyonto. Uritomeka momegwata nyonto. Ya kugera maguru bwana. Sirimbio. Siri nemwe. Imbaguta kama ja Farmers Milking Surf. Maguta jaja. Jo. Yakariria ngoto kwa nyonto. Jo. Mastitis. Nankwira amulo kabura ngai ni kwera. Kuote kaigua. Into bibio ndo kugera inanga bita munentetheke. Ndie ndukene chionde into biandethia. Tauni yeje. Ndukene chionde. Nande interview ande bakugunandethie ku bire ndukene chionde cha Ngirovet irire akwe nagwe. Tulingire thimo kurukira namba 0724 000 879 kana 0768 409 625. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The beauty and the beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Nguku kwa togeni oringi kirinte tochie tucherutha mugwanja na nandika tubumurikire rugono rwa mwanya rwegie uria urari minister wa urimi niwe Mithika Linturi. Mithika Linturi rugendo rwa siasa rwa Mithika Linturi rwambiririe mwanka jwa 2007 nyuma ya gutuika mubunge wa gicokio ubunge kia Igembe South athana mianka 10 mwanka jwa 2017 ndiria atwikire sinitwa Meru mwanka jwa 2022 arwira giti kia ungavana rungu rwa kiama kia UDA kia William Ruto indi yashindwa ikawira Mwangaza. Umau ni untu bakwiritanira kwawe na gusambikirwa ni akaribaba ingi ba kaunti ya Meru. Daniel ya ikerwe rinyene ranga tonyi porungu na mozwera jana atakwere ndati shwana tekera. William Ruto nyuma ya gushinda giti kia urais amwethia minister wa urimi nthigurune. Baba amesema ndio. Linturi ambaniria na ngugi au na kureta waruruku bunene kiri urimi mbere ambiria na kuandikithia arimi na mutandao jwa Kinandi kuma arimi milioni 1 na 600 gwita arimi milioni 6 na 600 kenda kubaguna na utungata bwa thirikari na kurikano na kuba beteresire na marija nthi nkunia milioni 12 na 600 Linturi kinyana kurikano na kureta ugaruruku bunene kiri urimi bwa majani nyuma ya kuongera wendia bwa John nthigurune cia ome na kureta baita ya bilioni 100 na milioni 80 na bubongera arimi marija kimweri bonus injega au gukiria uturo bwao utikurirwa ni ithima bia ruji bibingi biria njithitie guntu mwanya nthigurune ya Kenya kaunti ya Meru kuri kumwe naretete machine cia kumia irio kiri serious bond equipments, they are expensive equipments na tumesipeana na ziko hapo na zinatumia stima. Iko na options ya stima, ya diesel na ya tinga, so mambo mingi. So teknolojia imeenda juu sana. Kwa hivyo hapa mambo ya mafuta ama shida hapana. ongera wakibo ibanda bya mira na bungi kuongera mira musemo na njira ya kuthithia into mwanya kurukina kurikano nyagukiria urimi bwa ndethia aria ombiti kuretera arimi mbeu ya kubandithia ng'ombe ciao na kinya atethia mantu niyegie wendi bwa nyama nthigurune cia ome na bu kuretera arimi ba Kenya baita nyingi ng'ombe uchi kama wa ira minimum
yethere 30 liters per day. Linturi athiete jau na mawega jangi ja maingi ati agitie rwamba na gweikwa biumbu mugongo mbere ali mubunge na seneta kwithirwa ali na magamba janja yawe na kinya jaome indi aurwa bioni koti nyuma ya kugamba na utongerie ne bwana Rais William Ruto. Jela ilijengewa wanaume, ilijengewa kina nani? Hatutaogopa kupelekwa ndani kama kusimama na Ruto. Iwe msimamo wetu ni kuwasaidia maskini wa nchi kuinuka, ndio itatupeleka, basi wacha tuchonge huko. Ruaru ana kutotekorirwo ni kwambatithio na kwairithwa magijegie kuya arimi betere sitiagirite mantu jau jatuma mubunge wa Bumura Njaki wa Mboka muikia Karivari kiri mbunge ya Seneti kenda ebeberwa gitine indi muthiene rinturi itetera na menya jawe Jonde na atoria onde ana kutogicoka mucia biashara bamiraba mubaba tabakiuga na kuigana aungumania tabo makatero kubanyarira mantu nejegie thoko ya miraa ya Somalia kupanga mambo vile miraa biashara itafanya. Sasa naenda kupeana leseni transporter, murimi, exporter ni lazima uwe nayo. I'm in the phase of now enforcing regulations na sheria. Na mtasikia ndugu sana hapa na itapigwa. Lakini hiyo sheria lazima ifuatwe. No Antonio Gedra namba 1 kurita miraa ukombone boka tero si antu batatu bana batano inya batije miraa nimbi. Na baki nyauka watu watia nguvu. Rende injuri na kila mtu kenda muntu ro kwenda kutabiashara bibiata Darija maingi kana jama kai linturi na kurikanwa kinya gwikirwa mungi jwa gutwika mwaria wa Meru yonde ni akurubanjuri ncheke na leo itwa riu riareganwa na leo ni akurubangi mbara nayo iri gatigati kawe na ngavana Kawira Mwangaza linturi akirikanaga nowe mugira mwanki jwa gwikia Kawira mbunge na Seneti ni kenda ebeberwa gitine mbara yu nayo yari nyumene na gutonyerwa ni rais na munini wawe ni kenda baba wa gwatithania na kugwatithania Meru yonthe kenda 10 linturi mbere ya rais atajaniria a minister nethiritwe akiamukira kugwatwa mbaru ni akari na kinya atongeria bamwe ba kaunti ya Meru ona inya nayo taiu kwithirwa akireganwa nawe ni bangi oni auma umethiga lenturi ariterwa mburu ntawagiri mno na methiga lenturi ngomuthie mnene tuwe vijana tunyoga thira bengi bakuo tengo yarta mithika no gira se vijana mno kumea Meru tuhurwa mayo yamwe inkoria president wetu inya CS bobange batu kuthurwa bara bonde bagathananwa ite byetu bile turare abyo kuno bya Meru county bisoke Meru CS bara baketa narora nikenda bomba kwitha bakareti interest cietu cia Meru nonto wensangu betu na inya especially batu antu baembe tuga kwitha tutena CS ene uroka mboto wakilisha nara ura nethra karetie interest cietu batu tugetha tuyatarene na tugetha tugukurwa ria mutheko. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Auno twakinyira muthejo anteto chietu cheru tha mugwanja nga kwenderera ntuku njega mbita Maureen Kinya.